Bha sinn a' bruidhinn air sìte. Air sìte. Agus tha fhios againn uile gu bheil an geamhradh a' casadh oirnn. Tha, an geamhradh a' casadh oirnn, tha. Yeah. I mean, tha sin duilich a ràdh, ach 's e an fhìrinn a th' ann. Tha gabh siud seachnadh. Agus gu dè seòrsa de shìde a bhios ann an seo, ann am Baile Sheumais, nuair a thig an geamhradh? Well, bha geamhraidhean gu math tough againn. Bha sneachda gu leòr, bha sneachda. Sure. Bha sneachda cho àrd ris an fheansa, a' dol a thighinn a-nuas on taigh. Bha sin. Ciamar a bha sibh a' coiseachd ann? Well, bha mi a' fàgail an truck shìos aig an rathad, 's bha mi a' coiseachd a-nuas air mullach an truck. Agus ciamar a bha sibh a' biathadh na beathaichean? Oh, well, bha sinn a' dèanamh rathad sìos gun talamh. Dh'fheumadh tu a dhol sìos. Dh'fheumadh. Dh'fheumadh. Ciamar a nigheadh sibh rathad? Well, cha robh ach gun dèanadh tu bàillidh às an truck. Bàillidh. Yeah. Stambadh sìos. Stambadh sìos. Gus an ruigeadh tu. Yeah. Leig mi na beathaichean a-mach aon latha 's, well, bha mi duilich. Bha iad a' dol sìos gu broinn às an truck. Robh? Bha mi a' smaoineachadh nach tigeadh iad gun talamh tuilleadh. Sure. Bha. Bha sneachda cho domhainn sin. Bha iad a' strì. Bha. Ach an-uiridh bha geamhradh math againn. Ah, cinnteach. Yeah. Nuair a thig sneachd mun cuairt air an taigh, ciamar a tha sibh ga ghlanadh air falbh? Well, leis an spaid, leis an spaid. Feumaidh tu spaideadh. Dìreach, dìreach. Agus a bhios stoirm de shneachd ann a tha uabhasach fhèin gàbhaidh dona. Gu dè facal a chleachdadh sibh ri leithid sin stoirm sin? Well, am facal, 's e stoirm tuilleadh gàbhaidh. Dìreach. Tha sin aca, gàbhaidh, bha i gàbhaidh. Bha. Nam biodh cur is cathadh ann, gu dè seòrsa stoirm a bhiodh ann an sin, no dè seòrsa latha a bhiodh ann? Ò, latha stoirmeil. Yeah. Stoirmeil. Dè an coltas a bhiodh air cur is cathadh? Ò, well, bhiodh an speur gu math dorcha. Bhiodh i dorcha, so bhiodh i ceangal cuideachd, ceangal. Agus am biodh an sneachda ga shìobadh leis a' ghaoith? Ò, bhiodh, ò, bhiodh sin, bhiodh i driftadh. Driftadh. Sin an t-ainm a bh' againne, sin, bhiodh i driftadh, so bhiodh i doirbh. Yeah. Ò, bhiodh i doirbh, nam biodh tu a-muigh na làithean a bhiodh i driftadh le sneachda. Bha i cunnartach, bha i gu math cunnartach. Seadh, bha, bha. Tha mi a' creidsinn gum biodh e cunnartach a bhith a' falbh às a' chàr air an rathad. Well, bhiodh, well, 's nam biodh tu a' coiseachd, bha e cunnartach a' tachdadh. Dìreach. Bha e cunnartach gu rachadh tu a thachdadh às an, Yeah, yeah. An cuala sibh riamh duine a dh'eug às an t-sneachd air latha mar sin? Well, cha chuala, ach bha mi a' cluinntinn latha chaidh an trèan, stuck an trèan shìos às an ditch, shìos às a' chut, sin an t-ainm aca air. Agus thàinig, bha sneachda cho domhainn, cha rachadh an trèan through. Cha rachadh. Agus thàinig an duine a-mach, an operator a bh' aca, thàinig e a-mach airson message a chur through, agus aig an àm ud bha na loidhnichean a' dol through, na wire-aichean a' dol through. Agus bha iad a' coiseachd suas air a' bhanca, thachair seo dìreach far a bheil a' Highland Village. Dìreach. Dìreach fon Highland Village sin, yeah. Bha e a' dol suas, dol a chonnectadh suas na cnothan. Thàinig an sneachd a-nuas air agus dh'eug e anns an t-sneachda. Dh'eug. Dh'eug. Yeah. Chaidh a thìodhlacadh. Chaidh a thìodhlacadh anns an t-sneachda. Sure, chaidh. Duine òg a bh' ann, cuideachd. An ann dhan a' bhaile seo fhèin a bhuineadh e? Chan ann, well, chan ann, bha, that's Hawkesbury. Ah, okay. That's Hawkesbury.